Nuair a d'imigh na mílte fir óga ó Chiarraí go Dún na nGall chun troda sa Chéad Chogadh Domhanda, ghoill sé go mór ar a gcuid teaghlaigh. Rud uafásach millteanach a tharla don chine daonna agus do fir Dhún na nGall, go raibh 8,000 fear as an chontae seo, b'fhéidir níos mó, a chuaigh amach agus a throid, 1,200 acu sin ar a laghad nach tháinig abhaile. Bhí 19 acu ann agus Joseph an aon duine amháin a tháinig 'na bhaile. Ba rud brónach é i gcónaí sa teaghlach. Níor labhair siad mórán faoi ach bhí atmaisféar brónach i gcónaí you know fá dtaobh de seo. Sa bhliain 1914, bhí cónaí ar 50,000 cainteoir Gaeilge i gContae Dhún na nGall. Idir an fharraige agus scáth na hEaragaile, is í an Ghaeilge gnáth-theanga an phobail go dtí an lá atá inniu ann. D'fhulaing Gaeltacht Thír Chonaill cailliúint daonra ní ba mhó ná aon cheantar Gaeltachta eile sa tír i rith an Chogaidh Mhóir. I mo pharáiste féin, Gaoth Dobhair, paráiste Gaeltachta, déarfainn go raibh duine nó dhó as gach baile fearainn insa pharáiste a bhí ins an Chéad Chogadh Mór. Agus cuir i gcás i mo cheantar féin, tá mé ag déanamh go bhfuair thart fá 30 bás sa Chéad Chogadh Domhanda. Tá 'fhios a'm go dteachaigh Henry go dtí an, bhí sé istigh sa Veterinary Corps agus bhí deartháir s'aige John sa Second Battalion, Royal Scots. Bhí m'uncail in Chicago, bhí sé ag obair mar thiománaí ansin, m'uncail John, agus fuair sé an cárta dréachta a dhul sa chogadh. I mBaile Chiaráin a bhí ar m'athair, liostáil sé fá choinne a dhul ins an arm i nGlasgow in 1915. Bhuel, bhí sé sa státseirbhís nuair a tharla an Cogadh Mór. D'imigh m'athair ansin go Gallipoli. Bhí m'uncail Joseph sa Machine Gun Corps, Private a bhí ann, Joseph Coyle, Private, bhí sé sa Somme. Níl mórán eolais againne faoi cad a tharla daofa. Níl fágtha dá lorg siúd ach a gcuid ainmneacha agus cúpla grianghraf. Ach tá cur síos amháin i nGaeilge ar an t-uafás a chonaic sé ó shéiplíneach ar an bhfronta. Tugann Pádraig Mac Giolla Chearra léargas thar a bheith suimiúil dúinn ar an chogadh mar a chonaic seisean é ina chuid altanna san irisleabhar An Crann, atá le feiceáil i gCartlann Ráth Bhoth i Leitir Ceanainn i gContae Dhún na nGall. Is olc an rud an cogadh. Tá radharc ina ní ba mheasa os comhair mo shúile nó contúirt báis domh féin ó lá go lá. Cairde agus mo chomrádaithe ag titim ar achan taobh díom. Anois, cinnte is léargas beo é seo ón bhfronta sa Chéad Chogadh Domhanda. Tá muid mar dheoraithe i bhfad ó bhaile nó mar mhairnéalaigh in oíche gharbh gheimhridh ag feitheamh le bánú an lae. I bhfad ó shoin rachadh saighdiúirí go cróga in éadan a chéile. Anois téann siad i bhfalach ar a chéile i ndíogacha. agus scaoileann siad lena chéile go fealltach foghlaitheach. Scríobh Pádraig Mac Giolla Chearra litreacha i nGaeilge agus i mBéarla ón bhfronta. Déanann sé cur síos dochreidte i nGaeilge ar an bhfronta agus tá sé níos fusa dúinn anois lámh a fháil ar an chogadh.